그 성삼위 하나님을 계속 받아들이다 보면 뭐 하니까 이제는 내게 있었던 문제가 그것을 받아들이기에는 굉장히 큰 문제였는데 그걸 받아들이고 나니까 그 큰 문제가 전혀 문제 같지 않게 이길 수 있게 느껴지는 겁니다. И если у вас есть какие-то большие проблемы, то если вы будете постоянно принимать триединого Бога, то даже эти большие проблемы для вас уже не будут проблемой. 그걸 받아들이기 전에는 진짜 나의 질병은 전혀 불가능하고 나의 질병을 치료한다는 것은 불가능하고 나는 그 질병 때문에 아무것도 못할 것 같은 그게 잡혀져 있는 겁니다. До того, как вы приняли триединого Бога, вам казалось, что ваши болезни абсолютно невозможно исцелить. 나의 문제 절대 해결할 수 없고 저것은 절대 해결할 수 없는 완전 지금요 벽같이 느껴지게 돼 있는 겁니다. И вы чувствовали, что эти болезни абсолютно неразрешимы, что их вообще невозможно вылечить. 그러면 이제 성삼위 하나님 지금 이 축복을 내가 받아들이게 되면 그렇게 바뀌어지는 것이죠. 아, 내가 저거 얼마든지 이길 수 있다. Но когда вы принимаете триединого Бога, то даже в этих проблемах, болезнях, трудностях вы понимаете, что вы все можете преодолеть. 빌립보 4장 13절 나의 현 주소가 바뀌게 되지는 겁니다. К Филиппийцам 4:13 тогда меняется ваше настоящее местонахождение. 내게 능력 주시는 자에서 내가 다 할 수 있느니라 이렇게 얘기를 하는 겁니다. Все могу в укрепляющем меня Господе Иисусе Христе. 저 문제는 아무것도 아니다. 나는 다 이길 수 있다. 이렇게 지금 되어지는 겁니다. Эта проблема уже не является проблемой. Я все могу преодолеть. Вот такие чувства у вас появятся. 그것이 진정한 치유입니다. Это есть истинное, настоящее исцеление. 그러면 문제가 해결되기도 하지만은 해결 안 돼도 해결 안 된 그것은 이제는 축복으로 가는 문이 되어지는 겁니다. И вот вы, конечно, должны решить эту проблему, но даже если не решится эта проблема, то нерешение этой проблемы будет дверью к большим благословениям. 그러면 그 사람이 어떤 현장에 있든지 간에 그 현장에 이제는 세 가지 뜰이 세워지게 되는 것이지요. И когда вот такой человек пойдет на место действия, то на любом месте действия будут открываться 3 двора. 이제는 이방인의 망대가 가장 먼저 만들어지게 되어 있습니다. И тогда прежде всего будет поставлена башня для язычников. 저 지금 이제는 아까 지금 선교사 얘기했는데 선교사가 가서 얘기했던 그 말이 전혀 이방인의 한 말인데 저 말이 내가 지금 살릴 말이구나 이렇게 지금 받아들이게 되어 있는 것이죠. И тогда вот миссионеры, например, поедут на какие-то места действия, и тогда его слова будут принимать как оживляющие, оживотворяющие слова. 다민족이 이제는 예를 들어서 우리나라에 와서 일하고 있는데 그 사람이 보면서 내가 지금 여기 와서 일해서 돈도 벌어야 되겠지만은 진짜 내가 찾아가야 될 것은 저 사람에게 가지고 있는 저 비밀이구나 이렇게 지금 망대가 세워지게 되어 있는 겁니다. Но вот надо поставить такую башню, вот, чтобы, например, в случае Кореи, да, иностранцы, которые приезжают в Корею на заработки, чтобы они понимали, что они не только должны заработать, но что они должны поставить такую башню внутри себя. 다시 말하면 이방인을 살릴 수 있는 문이 열리게 되는 것이죠. То есть, другими словами, будут открываться двери для спасения язычников. 그러면서 똑같이 또 사도행전 13장 16장 19절에 나와 있는 치유의 망대가 세워지게 되어 있는 겁니다. И тогда вот будет утверждаться башня для исцеления, Деяния 13, 16, 19 главы. 사람들은 지금 뭐하게 되어 있습니까? 이제는 점술에 빠져서 병들어지지요. Вот люди сейчас впадают в гадание, в шаманизм и заболевают. 무속에 빠져가지고 전부 지금 병들어 있습니다. Люди идут к оккультистам, также заболевают. 또 우상에 빠져가지고 병들어 있지요. Впадают в идолопоклонство и заболевают. 여러분들 가운데 그 얘기를 얼마나 잘 아시는지 잘 모르겠는데 그 러시아 황제 마지막 황제
이 지금 그 가정 스토리를 알고 계십니까? Вот я не знаю, конечно, знаете ли вы об этом, но, может, знаете о истории семьи последнего императора в России? 그 지금 그 황제의 아들이 지금 이제 병에 걸렸지요. Там, получается, вот был один император, и его сын заболел. 이제 그 병이 지금 저도 앓고 있는 그 병입니다. И, получается, он болел такой болезнью, которая сейчас есть у меня. 그 지금 그 병은 이제는 이제 그 돈이 많이 들어서 그렇지 실은 이제는 그렇게 큰 문제가 되지 않는 병입니다. Но это такая болезнь, когда если много финансов вложишь, то эта болезнь уже не становится такой большой болезнью. 근데 그 돈이 들어서라고 나는 표현을 제가 썼는데 그러면 돈이 없는 사람은 그 병이 큰 문제가 되겠죠. Но получается, что если у тебя есть деньги, ты можешь вылечить эту болезнь. А вот что касается людей, у которых нет денег, 그래서 나라가 발전된 나라는 이제는 그 병에 너무 큰 돈이 들어가니까 나라에서 그 병에 큰 돈 들어가는 것에 많이 보조를 해줍니다. но, например, вот в развитых странах, если есть люди, которые заболевают такой болезнью, то страна, государство оказывает помощь таким людям. 그러면 그럼 반대로 힘이 없는 나라는 어떻게 되겠습니까? А вот что касается стран, в которых нет силы, 치료할 수 있는 길이 있는데도 전혀 치료 못하고 그 병으로 어마어마한 고통을 당하고 죽어가게 돼 있는 겁니다. даже если есть путь исцеления болезни, но нет возможности исцелить эту болезнь, тогда человек претерпевает много страданий из-за этой болезни. 근데 그거는 지금 얘기고 한 뭐 거의 지금 백 몇십 년 전입니까? 그때 러시아에서는 아예 이것이 병명도 모르고 치료하는 길도 모르는 그런 병인 겁니다. Но это вот в настоящее время так можно, да, исцелить эту болезнь. А если взять вот несколько сотен лет назад, да, это происходило вот, получается, в России, тогда даже не знали названия этой болезни, не знали путей исцеления этой болезни. 이제 아버지가 황제니까 돈도 많이 있고 얼마나 힘도 있고 그러겠습니까? Ну, представляете, да, вот отец император, у него была сила, у него были деньги. 근데 이제 아버지도 아버지지만은 이제 어머니가 더 이제는 여기에 대해서 더 적극적으로 나갈 수밖에 없게 돼 있잖아요. Ну, конечно, отец отцом, а мать, когда ребенок заболел, она стала в этом активно что-то делать. 그래서 지금 뭐 여러분 가운데 이름 아신 분이 있을 것인데 제가 지금 그 사람 이름이 생각이 안 나는데 이제 그 어머니가 자식이 하도 아프니까 이것저것 다 해보던 가운데 뭐 지금 뭐 무속인 비슷한 사람을 지금 알게 된 겁니다. Но, наверное, вы тоже знаете эту историю. Я просто не могу сейчас вспомнить имя этого императора, но вот мать этого ребенка что только не делала. И в конечном результате она вот пошла к гадалке. 근데 그 사람이 기도해 준데 그 아들이 지금 괜찮아진 겁니다. И вот когда она там помолилась, ребенку стало лучше. 근데 사실은 완전히 낫는 것이 아니고 순간적으로 좀 괜찮아진 것이겠죠. Но на самом деле, конечно, не произошло полное излечение от болезни, просто временно было такое, временный эффект. 그러니까 그 어머니 황후가 어떻게도 할 방법이 없는데 이제 그 사람이 기도해 주면 나은 것 같으니까 완전히 거기에 잡혀버리게 된 겁니다. И вот эта императрица, мать этого ребенка, она как бы верила в то, что если вот эта гадалка будет молиться за ее ребенка, он исцелится, и она была схвачена этой мыслью. 쉽게 말하면 이제 완전히 이제 무속에 잡혀버리게 된 거지요. Но, проще говоря, она вот была схвачена, одержима этой гадалкой. 그러니까 이제 그 사람이 그때부터 뭐 하냐니까 이제는 그 지금 이제 황후에게 영향력을 미치기 시작하더만은 그 나라 전체에 영향을 미쳐버렸잖아요. Ну, и поскольку все это оказало влияние на императрицу, на императора, получается, что это оказало влияние на всю страну. 그래가지고 역사에는 보니까 결국은 그 지금 러시아가 망하는 단추를 마련하게 된 겁니다. Но если вот посмотрите историю, то это вот было началом погибели. 그래서 지금 어려운 문제 있는 사람들이
이제는요 무속의 점술의 우상에 잡히게 돼 있으니까 그거를 지금 치유하는 망대를 세워야 되는 겁니다. А вот люди, которые болеют, они схвачены гадалками, шаманами, идолами, и поэтому мы должны поставить башню для исцеления от всего этого. 이제 바울은 회당에 들어가 가지고 이제는 이제 렘넌트들을 치료하는 렘넌트들을 지금 살리는 망대를 세운 겁니다. А Павел шел в синагоге и ставил башню для спасения и исцеления ремнантов. 그래서 결국은 이 빛의 성전을 가지고 강대국을 살리고 유대인들의 망대를 지금 박살냈습니다. Таким образом, надо поставить храм света для того, чтобы спасти великие державы и чтобы сокрушить башню иудеев. 그러면서 이제는 이제 노마 살리는 그 경제의 빛이 노마 살리는 응답이 나타났습니다. И тогда что произошло? Пришел ответ в виде спасения Рима. 우리 지금 오늘 지금 두 번째 과목에서는 지금 빛의 경제 회복 요 축복을 지금 살펴봅니다. А вторая лекция– это восстановление экономики света. 저와 여러분이 이제는 이 지금 보호자의 망대를 세워놓으니까 이제는 보호자의 여정을 가게 되어 있는 것이죠. Мы поставили башню с престола, и сейчас мы движемся в путешествии с престола. 그래서 저와 여러분이 이제 지금 모든 지금 이제 그 석학들이나 학자들이 연구에서 말하기를 지구가 언젠가는 망하게 될 것이라고 얘기를 하고 있습니다. Сейчас вот многие ученые, значит, делают исследования и, значит, выясняют, когда земной шар придет к погибели. 그래서 힘 있는 강대국들은 전부 지금 뭐 하냐니까 우주 개발 연구에 다 뛰어들었습니다. Вот великие сильные державы сейчас что делают? Они, значит, занимаются развитием, вот, изучением космоса. 지구가 멸망한다니까 지구가 멸망해도 우리 지금 사람은 살아남을 수 있는 그런 걸 만들자 하는 얘기죠. То есть, что они хотят сделать? Что если земной шар погибнет, то хотя бы чтобы в космосе остаться в живых. 그래서 지구가 멸망한다는 데는 앞으로 멸망하게 된다는 데는 거의 이견이 없습니다. И вот земной шар, да, говорят, что придет к краху, к погибели. 마태복음 24장 25절에 보니까 25장에 보니까 성경에도 이제는 멸망을 예언했습니다. Матфея 24-25 главы также есть пророчество о погибели земного шара, о конце света. 디모데후서 3장 1절부터 13절에는 마지막 때에 이제는 굉장히 고통받을 때가 올 것이라고 지금 얘기를 하고 있습니다. 2 Тимофея, 3 глава, говорится, что последние времена будут тяжкими. 계시록 12장 1절부터 10절에는 마지막 때는 엄청 혼란 올 것을 지금 얘기를 하고 있습니다. Откровение 12:1-10 говорится, что в последние времена настанет хаос. 지금 전 세계를 보면 이 말이 너무나 맞는 것 같습니다. Если вы посмотрите сейчас на весь мир, то вы увидите, что вот слово Библии говорит вот прям правильные слова. 근데 마태복음 24장 1절부터 14절에 보니까 그것 그대로 끝나지 않는다고 지금 얘기를 한 겁니다. А в Матфея 24:1-14 говорится о том, что это не конец. 이 천국 복음이 모든 민족에 전파되리니 그제야 끝이 오리라고 말씀하신 겁니다. Говорится о том, что когда Евангелие Царствия будет проповедовано до края земли, тогда настанет конец. 결국은 혼란스럽고 지금 고통스럽고 어려운 시대가 오지만은 그 어려움만 계속될 뿐이지 어려움이 더 커질 뿐이지 절대로 끝나지는 않는다고 지금 얘기를 하고 있습니다. То есть о чем сейчас говорится? О том, что даже если на земле будет хаос, страдания, трудности, какими бы они большими не были, это еще не конец. 그러면 영원히 안 끝난다는 말이 아니라 이제 그 지금 복음이 모든 곳에 전파될 때까지는 끝나지 않는다는 얘기입니다. И в то же время здесь говорится о том, что эти страдания не закончатся
не то чтобы в вечности, а конец настанет тогда, когда Евангелие Царствия будет проповедовано до края земли. 그러니까 어떻게 되겠어요? 지금 고통스럽고 혼란스러운 이것들이 점점 커지면서도 끝나지 않은 이런 안타까운 상황이 벌어지고 있다는 말입니다. А что происходит? Страдания, трудности, хаос только увеличиваются. 그래서 빨리 복음운동이 일어나야 될 줄로 믿습니다. И поэтому быстрее надо начать движение благой вести. 그래서 하나님께서는 저와 여러분을 세우셔서 이 복음운동에 쓰시려고 오늘 이 자리에 이렇게 모이게 하신 줄로 믿습니다. Поэтому Бог нас с вами собрал на этом месте для того, чтобы мы начали движение благой вести, чтобы совершали евангелизацию мира. 그래서 저와 여러분이 지금 사실은 너무 지금 축복된 자리에 앉은 것이지요. На самом деле мы с вами сейчас находимся на самом благословенном месте. 그럼 우리가 무슨 능력으로 그 일을 감당할 수 있겠습니까? А с какой силой мы можем все это исполнить? 하나님께서는 우리에게 이제는 절대망대를 세워서 그 일을 감당하게 하시는 줄로 믿습니다. А Бог ставит в нас абсолютную башню и дает силу для того, чтобы мы могли все это исполнить. 그래서 지금 저와 여러분이 이제 나에게 절대망대를 세워주면은 이제 그 절대 예정을 가서 절대 이정표가 세워져 영원한 작품을 남기게 되어지는 겁니다. И поэтому, когда в нас будет установлена эта абсолютная башня, мы отправимся в абсолютное путешествие, будем держаться за вечные указатели и оставим после себя вечные шедевры. 그래서 이제 하나님께서는 우리를 보고 이제는 이 멸망하는 세상을 살릴 남은 자라고 지금 얘기를 하고 있는 겁니다. А Бог называет нас остатками, которых Он призвал для спасения всего мира, который идет к погибели. 남은 자는 지금 세상을 살리는 여정을 가야 되기 때문에 순례자라고 얘기를 하는 것이죠. А остатку нужно отправиться в путешествие для спасения мира, поэтому остаток – это пилигрим. 이제 결국은 가서 흑암을 무너뜨리고 정복하기 때문에 우리는 정복자라고 얘기를 하고 있습니다. А мы должны идти, сокрушать тьму и завоевывать все, поэтому Бог называет нас завоевателями. 그러기 위해서 지금 우리는 지금 무엇을 붙잡아야 되겠습니까? Поэтому за что мы должны взяться? 잠시 쉬었다가 그 부분을 살펴보도록 하겠습니다. Немного отдохнем, и позже мы рассмотрим дальше. 지금 저와 여러분이 우리가 지금 남은 자의 기도가 가장 지금 기초가 되게 되어 있습니다. Наша с вами основа – это молитва остатка. 24는 망대를 지금 얘기를 하죠. 24 часа – это башня. 하나님이 주신 그 망대를 이것 가지고 계속 기도하는 겁니다. Мы должны взяться за это и молиться постоянно за башню от Бога. 그러면 25 여정을 가게 되는 것이죠. И тогда это получится 25 часов. Мы отправимся в путешествие. 이 영원이라는 이정표를 세워야 하기 때문에 우리가 지금 이 기도를 하는 게 되는 겁니다. И тогда нам нужно поставить указатель вечности, поэтому мы должны войти в молитву. 그래서 이제 우리가 남는 자의 기도, 남을 자의 기도, 남길 자의 기도를 회복하면 되게 되는 거지요. А все это получится тогда, когда мы восстановим молитву того, кто остается, того, кто останется, того, кто будет оставлять после себя. 내가 지금 이 기도를 지금 회복한단 말이 무슨 말이겠습니까? Мы должны восстановить эту молитву. А что это означает? 우리가 지금 어려움도 있을 수 있지요. Конечно, в нашей жизни могут быть и трудности. 일이 잘 안 될 수도 있을 겁니다. Бывает, что у нас что-то не получается. 걱정도 올 수 있는 것이지요. Бывают моменты, когда мы переживаем. 그런데 나는 뭐느냐? 어려움도 전혀 어렵지 않게 지금 내가 받아들이는 것이지요. Но что мы с вами должны делать? Мы не должны трудности воспринимать как трудности. 그러니까 어려움을 해결할 수 있는
그분이 나와 함께 계시기 때문인 것이지요. А почему? Потому что с нами вместе пребывает тот, который решает все эти трудности. 근데 문제도 전혀 내가 걱정할 필요가 없어지는 것이지요. И тогда за проблему вообще нет необходимости переживать. 왜냐면 그 문제에 대한 답을 알고 있기 때문에 그렇습니다. А почему? Потому что мы знаем ответ на эту проблему. 내게 갈등 오는데 갈등 올 때 내가 모르니까 더 지금 내가 성장하게 되는 갱신의 축복을 누리게 되는 것이지요. И также в конфликтах мы наслаждаемся благословением обновления, благословением роста. 그것 자체가 기도인 겁니다. А вот все это само по себе является молитвой. 그래서 내가 그 생각만 해도 굉장히 지금 힘이 나게 되어 있는 것이죠. И поэтому, как только мы думаем об этом, у нас появляется сила. 근데 굉장히 내가 지금 뭡니까? 막 행복하게 되어 있는 겁니다. И тогда мы становимся счастливыми. 그 지금 어제도 우리 잠깐 얘기했습니다만 이제 감사가 되어지는 것이죠. И вчера мы тоже говорили об этом. Тогда у нас появляется благодарность. 그러니까 나는 이제 그 힘 때문에 행복하고 그 힘 때문에 지금요, 그 축복 때문에 힘났는데 시간 지나서 보니까 내게 하나님의 역사가 나타나고 응답이 나타나기 때문에 그렇습니다. А благодаря этой силе мы становимся счастливыми, а по истечению времени к нам приходят ответы, мы получаем благословения. 그러니까 감사하면서 미안하게 된 거죠. И мы благодарим Бога, и нам также становится не по себе из-за этого. 그런데 이제 이 남은 자의 기도, 남을 자, 남길 자의 기도를 모르면은 내가 모든 것을 열심히 하는 겁니다. А если мы не знаем молитву остатка, того, кто остается, того, кто останется, того, кто будет оставлять после себя, мы не будем молиться, и поэтому будем испытывать трудности. 최선을 다해서 하는 겁니다. Будем прилагать усердие, делать все самое лучшее. 그래서 결과도 나왔는데 이제 그것을 지금요 내가 한 것인지 몰라주는 겁니다. И появится результат, но мы не будем чувствовать, что это наша заслуга. 이제 이 사람은 이제 섭섭하기도 하고 이제는 불만이 생기기도 하게 되는 겁니다. И наоборот, будем чувствовать обиду, проявлять недовольство. 그래서 그런 망대가 세워진 사람들이 세상에 많은 문제를 지금 일으키게 된 겁니다. И поэтому вот человек, которому установлена такая башня, он наоборот создает различные проблемы в этом мире. 단체에도 문제를 일으키는 겁니다. И также в организациях, да, будут создаваться только проблемы. 근데 교회도 문제를 일으키게 되는 것이죠. И в церквях только проблемы такой человек создает. 그러니까 이제 저와 여러분은 뭐 하니까 지도자이기 때문에 이 사람이 열심히 하는데 진짜 이것이 행복해서 열심히 하는 것인지 아니면 자기 성품 때문에 열심히 하는 건지 이것을 보는 눈이 열려야 됩니다. А мы с вами являемся руководителями, поэтому мы должны открыть духовные глаза, чтобы увидеть, этот человек прилагает усилия из-за того, что он счастливым хочет быть, или может это у него такой характер просто делать все с усердием. 그래서 우리가 이 지금 남은 자의 기도가 평상시에 가장 지금 기초가 되어지는 것이지요. И поэтому молитва остатка в обычное время должна стать основой. 그러면서 하루에 한 번 정도는 집중 기도가 필요하게 되어 있습니다. В день хотя бы раз нужна сосредоточенная молитва. 저와 여러분이 이제는 우리는 귀중한 일을 해야 되기 때문에 몸도 건강해야 되는 것이지요. Так как мы с вами совершаем важные дела, мы должны также иметь физическое здоровье. 이제 어마어마한 일을 해야 되기 때문에 영적인 힘도 얻어야 되는 것이지요. Так как мы совершаем великие дела, нам нужно обрести духовную силу. 그래서 저와 여러분은 집중 기도가 필요하게 되는 겁니다. И поэтому нам нужна сосредоточенная молитва. 우리가 이 집중해야 될 때 참고해야 될 것이 있습니다. А когда мы сосредоточиваемся, есть то, на что мы должны обратить внимание. 예수님이 이 땅에서 지금 공생애 3년 반 사역을 했지요. Иисус, живя на этой земле, 3 года занимался служением. 이제 공생애 3년
예수님이 사역을 하시면서 가장 지금 핵심적으로 하신 말씀은 어떤 말씀이시죠? 3 года он вел служение, и какое самое основное слово он говорил? 요한복음 14장 16절에 보니까 보혜사 성령을 우리에게 부어주시겠다. 또 다른 보혜사를 우리에게 주시겠다고 약속하였습니다. А Иоанна 14:16 он дал обещание, что отправит другого утешителя. 그래서 저와 여러분이 뭐 하니까 이제 이 보혜사 성령을 받으면 되는 것이지요. А нам с вами что остается сделать? Нам нужно принять этого утешителя. 그러면 사도행전 1장 8절에 보니까 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대 사마리아의 땅까지 이르러 내 증인이 되리라고 말씀했습니다. Деяние 1:8. Но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, будьте мне свидетелями в Иерусалиме, Иудее, Самарии до края земли. 이 성령을 하나님 우리에게 주시겠다고 약속을 하신 겁니다. Бог обещал, что даст нам Святого Духа. 그래서 저와 여러분은 이 성령을 받으면 되는 것입니다. Поэтому нам достаточно принять Святого Духа. 근데 이제 제가 초신자 때 신앙생활 처음에 이제 목회 시작한데도 이제는 이제 성령을 많이 강조하는 이제 순복음 교단에서 목회를 시작했습니다. Вот я, например, начал заниматься пасторской деятельностью в деноминации Церковь полного Евангелия Сунпогом, и там они ставили акцент на Святом Духе. 그래서 성령 충만을 달라고 엄청 기도했습니다. И поэтому я очень усердно молился за переполнение Святым Духом. 근데 성령 충만 달라고 엄청 기도하다 보면 조금 성령 충만이 임한 것 같아요. Много молился за переполнение Святым Духом, и на тот момент казалось, что, кажется, я переполнялся Святым Духом. 이제 막 눈에 보이는 것이 많다 보니까 그것 때문에 성령 충만 안 되니까 성령 충만 달라고 눈을 감고 막 기도하는 겁니다. Когда я молился с открытыми глазами, я многое что видел, и поэтому я думал, что я поэтому не переполняюсь Святым Духом. Поэтому я закрывал глаза и молился за переполнение Святым Духом. 눈을 막 감고 성령 충만 달라고 기도하다 보면 진짜 내가 이제는 막 뭐든지 다 할 수 있을 것 같은 이제 이런 마음이 딱 든단 말이에요. Закрывал глаза, молился за переполнение Святым Духом, и тогда появлялись такие чувства, мысли о том, что я действительно все могу сделать. 근데 뭐든지 할 수 있을 것 같고 눈을 딱 뜨는데 눈에 보이는 현실이 하나도 안 바뀌어지는 거예요. С закрытыми глазами молился и думал, что у меня все получится. Открывал глаза, смотрел на обстоятельства, на окружение, и я уже понимал, что я ничего не могу. 그러니까 뭐든지 할 수 있겠다는 그 생각은 눈을 뜨는 순간 어디론가 사라져 버린 겁니다. То есть, когда у меня были закрыты глаза, я думал, что я все могу сделать, а когда открывал глаза, то все эти мысли рассеивались. 그러니까 이제 눈 감고 그 기도할 때 뭐든지 할 수 있겠다는 이제 그것이 너무 좋으니까 자꾸 그것을 하러 쫓아다니는 겁니다. И поскольку мне нравилось молиться с закрытыми глазами, чувствовать, что я все могу, поэтому все время уделял только такой молитве. 근데 그것을 하러 계속 쫓아다니면 어떻게 되겠어요? Начал следовать только за такой молитвой, и в конечном результате что произошло? 내가 이제 생활을 할 수가 없게 되는 거잖아요. Уже я не мог вести нормальную жизнедеятельность. 그래서 이제는 뭐냐니까 그게 이제 성령 충만 받아서 많은 능력도 나타났지만 문제도 많이 나타나게 된 겁니다. Переполняешься Святым Духом, появляется сила, и в то же время проблем много появляется. 우리는 성령 충만한 힘을 받아가지고 모든 것을 다 할 수 있으면 되는 거잖아요. Мы переполняемся Святым Духом и думаем, что мы все можем сделать. 그러면 이 성령 충만을 왜 그렇게 평상시에 받지 못하냐는 거죠. Но вопрос, почему в обычное время мы не можем переполниться Святым Духом? 내 안에 이제는 성령 충만을 받지 못하게 하는 것들이 많이 있기 때문에 그런 겁니다. Потому что внутри нас есть много того, из-за чего мы не можем переполниться Святым Духом. 그래서 예수님이 공생에 시작하는 첫 번째 이제 메시지 주신 것이 이제 마태복음 5장부터 7장까지 산상수훈이라고 얘기를 하죠.
И поэтому вот первое послание, которое Иисус передал в начале своего общественного служения, это Матфея 5-7 главы, это Нагорная проповедь. 그때부터 하셔가지고 하나님 나라를 말씀하 천국에 대한 비유를 말씀하시고 그 모든 말씀의 핵심이 뭐냐 그러면 바꿀 것, 버릴 것을 얘기하는 겁니다. И вот с самого начала он говорил притчами о Божьем Царстве, а через эти притчи он говорил о том, что мы должны изменить и от чего мы должны избавиться, то есть что мы должны отбросить. 내 안에 뭔가가 너무 많아가지고 성령이 들어올 자리가 없는 겁니다. В нас есть много чего, поэтому нет места для Святого Духа. 성령이 들어오셔도 그 성령이 나에게 다 차게 충만하게 임할 수가 없게 되어 있는 겁니다. И даже если Святой Дух есть во мне, то не получается переполниться Святым Духом. 그래서 뭐 하냐니까 저와 여러분이 진짜 이제는 처음에는 무슨 기도가 필요하냐? 내가 자꾸 바꿀 것, 버릴 것을 발견하는 기도가 필요하게 되어 있습니다. И поэтому первая молитва, которая нам необходима, это молитва за то, чтобы выявить то, что мы должны изменить, и то, что мы должны отбросить. 내게 있는 틀린 망대 빨리 버려버려야 되는 겁니다. То есть мы должны отбросить ту неправильную башню, которая есть в нас. 주로 그 망대에 세워진 것이 우리가 경험했던 거, 우리가 지금 배웠던 것에서 세워진 망대지요. Что это за башня? Это башня, которая была основана на нашем опыте, на том, что мы изучили. 그래서 내가 받은 거, 내가 지금 내가 경험한 거 이거를 참고만 하지 내가 잡고 있을 필요 없습니다. 빨리 지금 버려버려야 됩니다. Потому вот то, что мы получили, тот опыт, который у нас есть, мы должны все это брать на заметку, но мы не должны это оставлять в себе, и поэтому мы должны все это отбросить. 지금 여러분들 가운데 지금 이 복음 받기 시작한 지가 얼마 안 되신 분들, 특히 이제는 뭐 나이 한 40, 50 이상 돼가지고 하신 분들은요, 이 축복을 누려야 되는 겁니다. Среди вас есть также люди, которые вот с недавнего времени только познали благую весть, или люди в возрасте от 40 до 50 лет. Вы обязательно должны получить эти благословения. 많은 것을 보고 많은 것을 경험하고 많은 것을 확인했는데 그것을 지금 빨리 지금 바꿔버려야 되는 겁니다. Вы многое видели, во многом у вас есть опыт, многое познали. Вот все это нужно изменить, все это нужно отбросить. 다시 말하면 하나님의 말씀으로 바꿔버려야 된다는 그 말이지요. Другими словами, все это надо изменить на Божье Слово. 하나님이 신 그 망대로 바꿔버려야 된다는 말입니다. Надо изменить на башню от Бога. 그러면은 굉장한 성령 충만이 내게 다 임하게 되어 있는 겁니다. И тогда непременно вы будете переполняться Святым Духом. 그래서 3년 반 동안 예수님이 지금 제자들을 가시면서 버릴 것을 말씀하신 제자님, 예수님이 제자들을 부활하시고 난 다음에 감남산으로 40일 동안 부르신 겁니다. Получается, что на протяжении 3,5 лет Иисус учил учеников тому, чтобы они выявили то, что нужно отбросить. А потом на протяжении 40 дней на горе Елеон он говорил о делах Божьего Царства. 이제 40일을 지금 아무것도 하지 말고 하나님께 집중해라는 것이지요. То есть это говорится о том, что 40 дней не надо что-то делать, но нужно сосредоточиться только на Боге. 근데 어느 정도 집중해라는 데니까 미션이 찾아질 때까지 집중하게 만든 겁니다. До каких пор нужно быть сосредоточенным? До выявления миссии. 저와 여러분이 다른 것이 전혀 문제되지 않을 만큼 이제는 집중하는 것이 필요하게 되어 있습니다. Мы должны сосредоточиться настолько, чтобы мы понимали, что мы не нуждаемся в чем-то другом. 그래서 여러분이 어제 첫 시간에도 말씀드렸습니다만은 이제 주일날 예배 드릴 때 이제 이 미션을 찾는 것이 중요하게 되어 있는 것이죠. И вчера в первой лекции мы также говорили о том, что важно выявить эту миссию через слово с кафедры в воскресенье. 여러분이 3일간 훈련 받으면서 이 미션을 찾는 것이 중요한 것이죠. И также важно выявить эту миссию через обучение на протяжении этих 3 дней.
여러분들이 특별하게 훈련받는 그때도 이 미션을 찾는 것이 중요하게 되어져 있습니다. И также важно выявлять эту миссию, когда вы проходите какое-то особое обучение. 그래서 안 찾아지면 어떻게 하시냐? 찾아질 때까지 이제 거기에 지금 망대를 쌓으면 되는 것이지요. Если вы не выявите это, тогда что будет происходить? Тогда вы будете постоянно вести борьбу с той башней, которая установлена в вас. 이제 그 미션이 찾아진 사람들이 마가다락방에 모여가지고 10일 동안 이제는 하나님 앞에 집중했지요. А люди, которые вывели эту миссию, собрались в горнице Марка и на протяжении 10 дней были сосредоточены на Боге. 다른 말하면 이제는 정말로 이제 모든 부분에서 하나님실 은혜 받을 준비가 되어진 겁니다. То есть, другими словами, это было временем подготовки для того, чтобы получать Божью благодать. 어, 하나님께서는 이 사람들에게 그 지금 예수님이 공생의 3년 동안 약속하셨던 그 성령의 충만함을 주신 겁니다. И в это время Бог исполнил свое обещание о наполнении Святым Духом. Он переполнил Святым Духом этих людей. 그래서 이제 그것을 사도행전 2장 1절에 보니까 오순절 날이 이미 이름에라고 이렇게 말씀하신 것이죠. Деяние 2:1 говорится при наступлении Дня Пятидесятницы. 이 날이 나에게 지금 있어야 되는 겁니다. Вот такой день должен наступить в нашей жизни. 그래서 이제 우리가 기도할 때 그 기도를 많이 하지 않습니까? 오늘이 그 날이 되게 하여 주옵소서. И поэтому, когда мы молимся, мы говорим, что пусть сегодня этот день будет таким. 오순절 날에 그 축복이 임하는 그 날이 바로 오늘이어야 되는 겁니다. И поэтому вот день, когда сошло это благословение, это день Пятидесятницы, это сегодняшний день. 나에게 보혜사 성령으로 충만해지는, 보혜사 성령으로 능력을 회복하는 이 오순절 날에 그 날이 나에게 있어야 되는 겁니다. То есть в нашей жизни должен быть день Пятидесятницы, когда мы переполнимся Святым Духом. 지금 신앙생활을 몇십 년 한 장로님, 권사님도 이 부분이 지금 안 되는 겁니다. Вот сейчас есть старшие деканисы, пресвитеры, которые ведут жизнь веры уже по несколько десятков лет, но у них это не получается. 내가 6월절 축복 받는 것은 간단할 수 있습니다. Чтобы получить благословение Пасхи, это очень просто. 그러니까 내가 뭐 하느냐니까 예수님을 그리스도로 믿고 영접해 버리기만 하면은 6월절 축복을 내가 받는 것이지요. Достаточно поверить в то, что Иисус есть Христос, принять Его в свое сердце, и тогда получаешь благословение Пасхи. 이제 나는 심판에 이르지 아니하고 이제는 사망의 생명으로 옮겨지는 그 지금 요한복음 5장 24절의 축복을 받은 것입니다. От Иоанна 5:24, тогда мы получаем благословение, что мы переходим от смерти в жизнь, что мы на суд не придем. 그래서 이 땅을 떠나가는 나는 반드시 천국에 되어 있는 것이지요. И тогда, живя на этой земле, мы будем жить как в небесном царстве. 그리고 그러면 이제 반드시 천국에 되는 그걸 보고 수장제라고 얘기를 하지 않습니까? Что это значит? Это праздник кущей. 예, 그래서 6월절 내가 지금 멸망해서 구원받은 축복은 이미 받아버렸습니다. Пасха, мы уже получили освобождение от погибели. 그래서 결론 천국 가는 수장절의 축복은 나에게 당연히 받게 되어져 있는 겁니다. И поэтому непременно мы получим благословение, то, что мы пойдем в небесное царство, это праздник кущей. 그러면 이 땅에 살아가는 날 동안에 내가 하나님이 주신 행복하고 내가 하나님이 주신 경제 축복도 받고 그러면서 교회도 살리고 지금 렘넌트도 살리고 선교도 하는 이 축복을 받느냐 못 받느냐 그 차이가 있는 것이죠. Разница лишь только в том, что, живя на этой земле сейчас, получаем ли мы финансы света, спасаем ли мы церковь, ремнантов, получаем ли мы благословение миссионерства. 근데 그 축복이 이게 임하는 걸 보고 오순절 날이 이미 이름이라고 지금 얘기를 하는 거지 않습니까? Если это благословение сошло на меня, то настал день Пятидесятницы. 그러니까 이 부분이 지금 아까도 얘기했듯이
몇십 년 신앙생활에도 장로님 됐는데도 권사님 됐는데도 심지어 지금 목사님들까지 됐는데도 안 되는 경우가 많다 그 말입니다. Но бывает много случаев, когда это не получается даже у старших деканис, у пресвитеров, которые по несколько десятков лет уже ведут жизнь веры. И даже такое не получается у пастыров. 그러니까 이제 막 이렇게 불평하고 떠나고 그리고는 뭐하니까 이제는 막 끝까지 지금 없애겠다고 이제 그렇게 지금요 막 이를 갈고 나오는 그런 일이 지금 생겨지게 되는 겁니다. И поэтому даже, потому что вот не получается, поэтому там проявляют недовольство, уходят из церкви. 오순절에 그 축복이 내게 임하는 그 부분을 체험하지 못해서 그런 겁니다. А почему так происходит? Потому что не испытали благословения Дня Пятидесятницы. 그래서 이제 그것을 내가 하기 위해서 지금 그걸 받기 위해서 준비하는 그 부분이 지금 이제 마가다락방의 그 10일인 겁니다. И поэтому вот, чтобы испытать это, подготовиться к этому, поэтому в горнице Марка сосредоточились на Боге на протяжении 10 дней. 그래서 지금 자꾸 내가 기도할 때 하나님 그 오순절 날에 성령 충만이 임하는 그날이 오늘이 되게 하여 주옵소서 여기들 한다고 말씀드렸습니다. И поэтому вот я постоянно молюсь за то, чтобы сегодня сошел день Пятидесятницы, сошло благословение переполнения Святым Духом. 나는 이제 그것을 사실은 뭐냐면 저와 여러분이 한 번은 사실 이 체험이 필요하게 되어 있는 겁니다. А на самом деле каждому из нас необходимо это испытать. 여러분들이 특히 지금 신학생인데 여러분들이 지금 신학 공부하는 가운데 앞으로 목사님 되기 위해서 공부하는 사람도 있고 뭐 그렇지 않으면 뭐 다른 지금 이런 사역들 하기 위해서 공부하는 사람이 있을 겁니다. Среди вас вот сейчас семинаристы, которые изучают теологию, кто-то будет заниматься в будущем пасторской деятельностью, кто-то изучает теологию для того, чтобы заниматься каким-то другим служением. 앞으로 이 목회해가지고 목사님 돼가지고 목회하고 이제 교회를 하실 이분은 반드시 이 오순절 날 임하는 그 오순절 성령의 충만함 임하는 그 축복을 받아야 되게 되어 있습니다. И поэтому тем людям, которые в будущем собираются стать пасторами, заниматься пасторской деятельностью, непременно нужно испытать благословение, переполнение Святым Духом, который сошел в день Пятидесятницы. 이제 그 사람은 목회가 너무 행복하고 만나는 모든 사람들이 살아나게 될 겁니다. И такой человек будет испытывать счастье в пасторской деятельности, и люди, которые будут встречаться с таким человеком, будут оживотворяться. 교회가 이제 부흥되는 그 축복들이 막 임하게 될 겁니다. И тогда на церковь будет сходить благословение возрождения. 그런데 그렇지 않으면은 이제는 그 사람이 뭐냐니까 사실은 너무 힘들고 어렵게 할 수밖에 없게 돼 있습니다. А в противном случае у такого человека, наоборот, будут трудности. 그렇게 딱 이제 그것이 되어 보니까 이제 그게 이제 어떻게 되냐니까 특별히 뭐 40일, 10일 집중할 필요 없이 예배에서 이 축복을 전부 지금 누리게 되는 겁니다. И тогда уже не нужно будет там сосредоточиваться 40 дней или 10 дней. Такой человек просто будет наслаждаться благословением богослужения. 사도행전 2장 24절에 이제는 그 예배에 대한 축복을 지금 얘기를 하고 있지요. Деяния 2:42 говорится о благословении богослужения. 우리가 예배 때 그 몇십 분 들은 설교지만은 그걸 다 외울 수가 없지요. Во время богослужения передается проповедь, пусть она там несколько десятков минут, но мы же не можем ее выучить наизусть. 그래서 주일날에는 내가 뭐 하느냐 그 말씀을 다 이제는 묵상하면서 확실하게 각인시키는 겁니다. И поэтому мы должны размышлять над этим словом, мы должны проверять это слово, утверждаться в нем. 그러면 나머지 6일 동안에 현장에서 이제는 확인되면서 뿌리 내리고 체질되게 되는 것이죠. И запечатлевать. А в оставшиеся 6 дней на местах действия мы должны проверять это слово, укореняться в нем, делать его своей сущностью. 이제 이렇게 되면은 신앙생활이 정상이 되게 되는 겁니다. А когда будет так получаться, тогда нормализуется наша жизнь веры. 그러다 보니까 이제는 뭐가 돼요?
내가 지금 하나님이 준비한 거, 하나님이 예비한 거, 이것들이 보여지게 돼 있는 것이지요. Тогда что произойдет? Тогда мы увидим то, что Бог заранее приготовил. 다시 말하면 도전할 것이 보이게 되어져 있습니다. То есть, другими словами, мы увидим то, в чем нужно будет бросить вызов. 베드로가 이제 이것을 지금 하기 위해서 정시기도 하다 보니까 이제는 하나님이 예비한 안전병이를 세워야겠다. 이것들이 보여지게 된 것이지요. А Петр, когда это увидел, тогда он, когда шел на молитву в определенное время, он увидел хромого. 그랬더니 그 사람에게 그리스도가 증거될 때 이제는요 도저히 있을 수 없는 기적이 일어나게 된 겁니다. И засвидетельствовал ему Христа, и тогда произошло чудо. 그래서 전혀 복음 듣지 못한 사람에게 처음 복음이 증거될 때 이제는 이런 기적들이 일어나게 되어 있습니다. А такое чудо произошло тогда, когда Христос был засвидетельствован тому человеку, который вообще никогда не слышал о нем. 이것 되니까 이제 어디서든지 뭐 하느냐니까 하나님이 주신 거 이제는요 성삼위 하나님 이제는 보좌의 능력 이제 삼시 살릴 능력 우주의 공중권세 잡은 자를 살릴 수 있는 우주의 능력 이 5가지 힘 이제는요 미래 CVDIP 지금 3들 요 부분에 내가 24할 수 있게 되어 있는 것이죠. Это получается, что когда мы получаем благословение триединого Бога, благословение престола, силу для спасения 3 эпох, потом силу для того, чтобы победить господствующего в воздухе, потом благословение CVDIP, тогда у нас все это получается. 그러니까 하나님의 능력 25가 나타나게 되는 겁니다. И тогда 25 часов проявляется Божья сила. 영원한 작품이 나오게 되어지는 것이죠. И тогда появляется вечный шедевр. 이제 이때 이제 3가지를 딱 찾게 되어 있는 겁니다. И тогда мы начинаем выявлять 3 вещи. 사도행전 13장 1절 4절 가야 될 장소 거기에서 확신 있는 답을 찾는 겁니다. Деяние 13:1-4. На каждом месте действия мы выявляем ответы, в которых имеем уверенность. 그래서 사건, 현장, 일꾼 다 지금 준비되어 있는 것을 찾는 것이지요. То есть мы начинаем выявлять то, что Бог уже заранее приготовил события, людей, места. 사도행전 10장 6절에서 10절 이제는요 아시아에서 길이 막혔을 때 이제는 깊은 기도 속에서 성령 인도를 받는 겁니다. Деяние 16:6-10. Когда был закрыт путь в Асию, тогда он вошел в глубокую молитву. 거기에 그런 단어들이 나오지요. 주의 영이 환상 중에 이런 단어가 나옵니다. И в этих стихах есть такое, что Дух Господень в видении. 그래서 우리는 길이 막혔을 때 낙심하고 그것을 헤쳐나가려는 것이 아니라 이제는 시대를 바꾸는 답을 찾는 것입니다. И поэтому, когда закрывается путь, нам не надо отчаиваться, но нам нужно выявить ответ, чтобы изменить эпоху. 그래서 이제 사도행전 19장 1절에 7절에 지금 노마로 가기 전에 두란노 가기 전에 확실한 답부터 찾은 겁니다. Деяние 19:1-7 – это выявление точного ответа до того, как пойти в Рим, до того, как пойти в училище тирана. 저와 여러분 날마다 눈에 안 보이는 능력을 찾아내는 것이 중요하게 되어 있습니다. Важно выявлять каждый день невидимую Божью силу. 이걸 보고 순례자의 기도라고 그러지요. Это есть молитва пилигрима. 다시 말하면 집중을 회복하는 것을 얘기를 합니다. То есть, другими словами, здесь говорится о восстановлении сосредоточенности. 그러면 이제 셋째로 이제는 내가 남은 생을 어떻게 해야 될 것이냐. Что мы должны делать всю оставшуюся жизнь? 다시 말하면 지금 내 중심에다가 무엇을 두느냐 이게 중요하게 되어 있습니다. То есть самое важное, что сейчас находится в моем сердце. 이제까지는 내가 나의 중심이었잖아요. До этого момента я был сосредоточен только на своем «я», на себе. 이제까지는 세상이 나의 중심이었잖아요. Сейчас уже мир в моем сердце, я сосредоточен на мире. 이제까지는 돈이 나의 중심이었잖아요. Был сосредоточен на деньгах. 그래서 이런 지금
실패할 수밖에 없는 중심이 이제는 싹 바뀌어지게 되는 겁니다. То есть это означает, что мы были сосредоточены на всем том, что вело нас к поражению, и поэтому мы все это должны изменить. 그 중심이 왜 실패하냐 그러면 그 중심으로는 사단을 이기지 못하게 되어 있습니다. А почему мы шли к поражению? Потому что то, что было в нашем сердце, не могло победить сатану. 사단을 못 이기는 것이 아니라 오히려 사단에게 잡히게 되어 있는 것이죠. И не просто не могли победить сатану, наоборот, еще были схвачены сатаной. 그래서 우리는 성막 중심인 겁니다. Поэтому мы должны сосредоточиться на скинии. 다시 말하면 지금 안식일 중심으로 지금 딱 가게 되어 있는 것이죠. То есть, другими словами, мы должны сосредоточиться на дне покоя. 그래서 내 중심이 평생 지금 성전 건축이 되어져 있는 이 다윗이 최고 축복받았습니다. А вот Давид на протяжении всей своей жизни был сосредоточен на строительстве церкви, и поэтому всю свою жизнь он получал благословение. 로마 16장 사람들은 교회 중심으로 최고의 복을 받았습니다. И также личности к римлянам 16 главы были сосредоточены на церкви, поэтому они получили великие Божьи благословения. 이렇게 기도할 때, 뭐 오늘 아침에 포럼하신 분도 나왔습니다만은 이제는 정말 경제도 큰 축복, 경제의 축복도 나타나게 되어 있습니다. И поэтому, когда вы будете так молиться, то, как сегодня делились в форуме, вы будете получать большие финансовые благословения. 이제 그때 우리에게 빛의 이정표가 세워지게 되어 있습니다. И тогда будут установлены указатели света. 지금 빛의 망대는 남은 자의 기도를 지금 말하고 있는 것이죠. Башня света – это молитва остатка. 빛의 경제는 순례자의 기도를 지금 얘기를 하고 있는 겁니다. А экономика света – это молитва пилигрима. 그러면 이제 저와 여러분에게 무엇을 하더라도 참된 부흥이 일어나야 되겠지요. Поэтому, что бы мы ни делали, должно начаться истинное возрождение. 빛의 이정표, 절대 이정표를 세우는 것입니다. Указатели света. Мы должны поставить абсолютные указатели. 이제 그렇게 해야 되는 이유가 무엇이냐니까 날이 갈수록 혼란해지고 있습니다. А в чем причина? То, что с каждым днем все больше настает хаос. 그래서 여러분들이 렘넌트 7명처럼 모든 사람, 일, 상황을 수용하고 초월하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы, подобно 7 библейских ремнантам, вы могли принимать всех людей и превосходить их. 그래서 예수님은 이것을 잘 하시기 위해서 뭐냐니까 이제는 제자와 무리 이 두 가지 방법을 쓰게 된 겁니다. А для того, чтобы преуспевать в этом, Иисус использовал два метода. Это ученики и толпа. 예수님은 이제 무리들이 많이 올 수 있도록 이제는 뭐 병도 치유해주고 빵도 만들어주고 하면서 많이 오게 만들었습니다. А для того, чтобы приходила толпа, Иисус исцелял многих больных, также Он там давал хлеб. 그 사람들은 전부 나중에 도망가 버렸죠. Эти люди, конечно, в конечном результате все разбежались. 이제 그럴 줄 알고 예수님은 수용하시고 초월해 버린 겁니다. А Иисус знал все это, поэтому Он принимал их и превосходил их. 이제 그러면서도 그걸 수용하고 초월한 이유는 제자를 찾고 제자를 세우기 위해서입니다. А почему Он принимал всех и превосходил? Потому что Он хотел найти и утвердить учеников. 이제 제자 중에 제자인 이 바울의 고백이 나오지요. И здесь мы уже видим исповедание Павла, который был самым лучшим учеником. 빌립보서 1장 12절부터 14절에 보니까 감옥 안에 자기가 있는데 거기에서 하나님의 가장 큰 계획이 이루어지고 있다고 감사하다고 그랬습니다. К филиппийцам в первой главе говорится, что он, находясь в темнице, видел великий Божий план, и поэтому он благодарил за это Бога. 빌립보서 2장 6절부터 11절에는 자기가 지금 그 감옥 안에서 고난 당하는데 그리스도도 고난 당하셨는데 내가 왜 고난을 안 당했느냐 이렇게 지금 고백을 하게 된 것이죠. К филиппийцам 2, 6, 11 Павел говорит, что даже Иисус претерпел страдания. Почему я не могу терпеть тогда эти страдания?
빌립보 3장 8절부터 21절에는 이제는 내가 지금까지 알던 그 모든 것이 배설물이고 위에서 지금 주시는 천국 시민권 그리스도의 손에 잡히는 그걸 지금 잡으러 간다. 나의 배경을 가지고 간다고 고백을 했습니다. К Филиппийцам 3, 8, 21 он говорит, что все почитаю за ссор, что стремлюсь к почести Вышнего звания во Иисусе Христе. И он говорит, что мое покровительство, мое гражданство– это небесное царство. 그러면서 빌립보 4장 4절부터 13절 항상 기뻐하라고 지금 얘기를 했습니다. К Филиппийцам 4, 4, 13 он говорит, всегда радуйтесь. 염려는 다 주께 맡겨버리고 감사함으로 하나님께 고백이라고 그랬습니다. Возложите все свои заботы на Господа и открывайте свои желания, свои сердца перед Богом с благодарением. 그러면서 빌립보 4장 13절 나의 현주소를 지금 얘기를 한 겁니다. К Филиппийцам 4:13 он говорит о своем настоящем местонахождении. 그러면 우리가 기도할 때 어떤 일이 지금 일어나는 것이죠? Когда мы молимся, что происходит? 오늘 저와 여러분들이 지금 수업하고 있는데 어떤 일이 벌어지는 겁니까? Вот сейчас мы с вами проходим обучение. Что сейчас происходит? 그래서 보좌의 역사가 일어나고 있는 겁니다. Происходит действие престола. 근데 이 부분들을 거의 지금 안 믿습니다. Но многие люди не верят в это. 그러니까 안 믿으니까 응답이 없는 것이죠. Ну, потому что не верят, поэтому ответы не видят. 심지어 교회가 안 믿으니까 문 닫고 죽어가고 있는 겁니다. Церкви не верят в это, поэтому закрываются, поэтому идут к погибели. 예수님께서는 40일 동안 이 하나님 나라 일에 대해서 말씀하셨습니다. Иисус говорил на протяжении 40 дней о делах Божьего Царства. 지금 저와 여러분이 이제 속는 이유가 뭐냐니까 이제 그 영적인 일이 먼저 일해야 되는데 눈에 안 보이니까 지금 속는 것이지요. Почему мы сейчас обманываемся? Потому что должны происходить духовные дела, а мы их не видим, и поэтому обманываемся. 응답이 시작되려면 영적인 것이 먼저 일어나야 되는 줄로 믿습니다. Для того, чтобы начались ответы, сначала должно получаться духовное. 자살하는 사람이 그냥 어느 날 죽는 것이 아니라 먼저 영적 죽음이 먼저 온 것입니다. Поэтому вот люди, которые хорошо живут, они не просто так сразу в один день умирают. Сначала наступает духовная смерть. 내가 지금 망대 안에 있기 때문에 이제는 하나님의 계획이 이루어지게 되어 있습니다. Так как мы находимся в Божьей башне, поэтому Божий план совершается. 모든 것을 봐도 그래 당연히 올 수밖에 없는 것이다. 이런 지금 답이 나오게 되어 있죠. И поэтому мы получаем ответ, смотрим на что-то и думаем, что это, естественно, должно было так произойти. 그럼 무엇이 필요한지가 보이게 되어 있고 어느 날 절대적인 축복의 자리에 앉게 되어 있습니다. И тогда мы уже начинаем видеть, что необходимо, и однажды начинаем видеть абсолютное. 그래서 우리가 지금요 가는 길에는 아무것도 없고 이제는 아무도 우리를 도울 자 없는 노바디오 나싱입니다. Вот сейчас мы идем по пути, где никого и ничего нет. 근데 그 길을 보호자의 능력으로 heavenly 드론이 이터널리 축복의 능력이 나타나는 겁니다. Но благодаря силе престола проявляется вечная сила. 그래서 우리가 먼저 가질 것이 무엇입니까? Что мы должны обрести в первую очередь? 보호자는 이게 우리의 지금 배경이 되어집니다. Престол – это наше покровительство. 지금 그래서 우리는 지금 하나님 나라를 기도로 미리 지금 누리게 되는 겁니다. В молитве мы должны заранее наслаждаться благословением Божьего Царства. 이걸 보고 칠망대라고 얘기를 하는 것이지요. Это есть 7 башен. 그러니까 응답을 미리 받게 되어져 있습니다. И поэтому мы будем получать ответы заблаговременно. 그걸 보고 칠여정이라고 얘기를 하죠. Это 7 путешествий. 근데 지금 안 되는 사람들이 이 나라가 응답이 아닌 줄 알고 있는 겁니다. Люди, у которых ничего не получается сейчас, они думают, что не получили ответ Божьего Царства. 그러면 이정표가 미리 보이게 되어 있습니다.
А люди, которые это увидели, они заранее видят 7 указателей. 아무도 막을 수 없는 빛의 이정표, 이 하나님의 일이 이루어지게 되어 있습니다. Указатели света, которые никто не может остановить. 사도행전 9장 1절부터 10절, 15절에 보니까 바울이 다메섹으로 가다가 그리스도를 만나게 된 겁니다. Деяния 9, 1, 10, 15. Павел шел в Дамаск и встретился со Христом. 근데 그리스도를 그냥 단순히 만난 것이 아니라 그리스도로 모든 것이 다 끝나버리게 된 겁니다. И он не просто так встретился со Христом, но через Христа он положил конец всему. 그래서 이 언약을 잡고 이제는 그 사도행전 11장 25절 26절 안디오로 가게 된 것이지요. Он взялся за этот завет, и Деяния 11, 25, 26 отправился в Антиохию. 사도행전 18장 1절부터 4절에 이제 브리스길라 부부를 만나가지고 이제 굉장한 지금 답을 얻게 된 겁니다. Деяния 18, 1, 4 он получил великий ответ, встретившись с супругами Прискила и Акила. 이제 거기서 갈보리산에 이정표가 세워지게 된 겁니다. И там был поставлен указатель горы Голгофа. 감남산 마가다락방 안디옥에 이정표가 세워졌지요. Там были поставлены указатели горы Елеон, горница Марка и Антиохия. 그러다 보니까 사도행전 13장 1절부터 12절 이제는 절대 이정표가 세워지게 된 겁니다. Деяния 13, 1, 12 были поставлены абсолютные указатели. 내가 이제는 선교해야 되는데 선교하려고 다른 것을 열심히 한 것이 아니라 완전히 완벽하게 성령 인도 받아버린 겁니다. И он принял решение, что он не должен заниматься чем-то другим, но он должен идти на миссионерство, и поэтому сосредоточился на водительстве Святого Духа. 그러다 보니까 흑암이 꺾여지고 절대망대가 세워집니다. И тогда была сокрушена тьма, и была поставлена абсолютная башня. 14장 14절부터 26절에 돌에 맞아 죽게 되지요. Потом побили камнями его. 그런데 거기서 시대적인 이정표 디모데가 나왔습니다. Но там был поставлен эпохальный указатель Тимофей. 15장 36절부터 41절에는 이제 마가 때문에 다투는 일이 벌어졌습니다. А потом уже в Деяниях в 15 главе начались споры из-за Марка. 16장 6절부터 40절에는 이제는 문이 막힐 때 기도했더니 이제 빌립보에 감옥의 문이 열리는 그런 역사가 나타났습니다. В Деяниях 16 глава, когда закрылись двери в Асию, произошло действие в Филиппах, когда попал в темницу, когда двери открылись. 17장 1절부터 9절에는 회당에 들어가서 그리스도를 확실히 전달했습니다. А дальше отправляется в синагогу и с уверенностью передает Христа. 18장 1절부터 4절에는 브리스가 부부와 같이 회당으로 들어갔지요. 18.1.4 Деяния вместе с супругами Прискила и Акила входят в синагогу. 19장 1절부터 20절은 이제는 두란노로 가는 이런 절대 이정표가 딱 세워지게 된 겁니다. В 19 главе идет в училище Тирана, и там устанавливается абсолютная башня. 그러면서 19장 21절 노마도 보아야 하리라. 23장 11절 노마에서도 증가해야 하리라. 20장 24절 가이사 앞에 서야 하리라는 이런 이정표가 지금 나오게 된 겁니다. А дальше он говорит, что я должен видеть и Рим, это Деяние 19:21, потом Деяние 23 глава, тебе должно свидетельствовать в Риме, и в Деяние 24 главе говорится, что тебе должно предстать пред Кесарем. 그랬더니 담대히 이 복음을 전하는데 흑암이 사단이 무릎을 꿇는 그런 응답들이 노마 16장 17절부터 23절에 나타나는 거죠. Были поставлены такие указатели, и потом были поставлены в Писании к римлянам башни, благодаря которым сатана, тьма преклонили колени. 16장 25절부터 27절에 이제 감추인 것을 이제 영원토록 감추인 것을 지금 찾는 영원한 것이 남겨드는 그 축복의 자로 들어가게 된 겁니다. А к римлянам 14, 24, 26 говорится, что он оказался на благословенном месте, где говорится о том, что тайна, которая была ныне сокрыта,
явлено теперь и будет вовеки. 그렇다면 오늘 결론적으로 하나님의 응답을 가지고 찾아가시는 것이 어디겠습니까? И в заключение, мы должны взяться за ответ и искать Божье. 신명기 6장 4절부터 9절에 렘넌트를 모아놓고 지금까지 있었던 것을 전부 이 렘넌트에게 각인시키라고 하나님 말씀하셨습니다. Место, на котором Бог дает ответ. Второзаконие 6:4-9 говорится, что все это нужно запечатлеть в ремнантах. 여러분 이거 할 때 하나님께서는 지금 찾아오셔서 역사하시게 되어 있습니다. А когда вы будете это делать, тогда Бог придет, и Бог будет действовать. 우리 렘넌트들에게 하나님의 역사한 것을 알려줘야 되겠다. Поэтому вы должны рассказать ремнантам о Божьем действии. 그래서 어제도 잠시 좀 말씀드렸습니다만은 여러분들이 뭐 하냐니까 매 지금 학기마다 매 지금 이제 매 주마다 이제는 이렇게 하나씩 지금 기념비를 남기는 거지요. И вчера мы тоже говорили об этом, что в каждом семестре, на каждой неделе обучения вы должны оставлять после себя памятники. 그래서 그것이 뭐냐고 물어보면 그거에 대해서 거기에 이제 그놈과 연결됐던 하나님의 역사를 다 지금 전달해 주는 것이죠. Чтобы когда потомки спросят, для чего это, для того, чтобы вы рассказали им о Божьем действии. 여러분이 뭐 사진을 찍어서 그렇게 할 필요도 있습니다. Даже можете фотографировать. 이것도 사진 하나 찍어 놓으세요, 지금. Вот сейчас тоже возьмите, сделайте фото. 그리고 지금 사무엘상 7장 1절부터 15절 그러니까 이제는 블레셋 핑계 대지 말고 모든 백성은 미스바로 모이라고 지금 얘기를 했습니다. 1 Царств 7:1-15 говорит, что не надо перекладывать всю свою вину на филистимлян, но соберитесь в Массифе. 그러니까 뭐 핑계 대지 말고 원망하지 말고 우리 여호와께 모이는 그곳에 하나님이 역사하시게 되어 있는 겁니다. Поэтому не надо придумывать отговорки, перекладывать вину на кого-то другого, но надо собираться, и Бог тогда будет приходить на это место и действовать. 역대상 29장 10절에서 14절에 다윗이 평생을 기도해서 성전을 준비했는데 하나님은 모든 것을 다윗에게 가져다 주셨습니다. 1 Паралипоменон 29:10-14. Давид на протяжении всей своей жизни молился за строительство храма, и поэтому Бог все приготовил для него. 열왕기하 6장 8절부터 24절에 도단성에 하나님은 모든 것을 가지고 가셨습니다. И также 4 Царств 6:8-24. Бог взял все. 이사야 62장 6절부터 12절에 파수꾼인 여러분에게 하나님은 모든 것을 다 가져가시게 되어 있습니다. И также Исайя 62:6-12 говорится, что Бог дает все стражам. 그러면 두 번째로 최고의 하나님이 진짜 것을 주시는 곳이 어디지요? И второе, это самое лучшее. Бог дает самое настоящее. 세 가지 뜰이 있는 교회입니다. Это церковь с 3 дворами. 금토일 시대를 열어서 지금 아이들이 기도할 줄 모르는데 그것을 지금 알려주는 겁니다. Надо открыть эпоху пятницы, субботы, воскресенья и научить детей молитве, потому что они не знают, как молиться. 지금 하나님이 주시는 어마어마한 축복을 지금 누리는 묵상 시대를 여는 교회의 모든 것을 가져가시게 되어 있습니다. И также вот церкви, которые сейчас открыли эпоху размышления, они наслаждаются тем, что дал Бог. 세 번째로 하나님이 정말 원하시는 것은 복음 전할 제자가 있는 것입니다. И что угодно Богу, Богу угодны ученики, которые благовествуют. 여러분들이 빛의 이정표의 주역이 되시기를 주 예수 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю вас, чтобы вы стали главными героями указателей света. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 하나님께서 이번 주간에 하나님이 원하시는 777 아버지 하나님 망대 여정 이정표의 축복을 누리게 하라 가심을 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за то, что Ты дал нам возможность наслаждаться 7 башнями, 7 путешествиями, 7 указателями, угодными Тебе.
이것으로 빛의 성전을 세워서 흑암을 무너뜨리고 빛의 경제를 회복하게 도와 주시옵시고 빛의 이정표를 세우게 하라가여 주옵소서. При помощи этого помоги нам сокрушить всю тьму, поставить храм света, указатели света. 오늘 우리 학생들이 이 언약 잡고 이 언약의 증인으로 하나님께 영광 돌리게 축복하여 주옵소서. Бог сделал так, чтобы все семинаристы взялись за этот завет, стали свидетелями этих заветов и воздали всю славу Тебе. 예수님의 이름으로 기도합나이다. 아멘. Молись именем Иисуса. Аминь. 내일 뵙겠습니다.